Święta babci i dziadka składamy najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, długich lat życia i szczęścia. Spełniajcie marzenia i cieszcie się każdą chwilą spędzoną w towarzystwie tych, których kochacie. Niech dobry humor i zdrowie dopisuje Wam każdego dnia. Do życzeń dedykujemy wiersze w wykonaniu pani Jadwigi Panasiu oraz przemiłe słowa w wykonaniu dzieci z klasy 3A ze Szkoły Podstawowej w Leśnej Podlaskiej. Wszystkiego dobrego. Dla babci i dziadka. Wielkie święto dzisiaj mamy, cudne kwiaty powręczamy, te laurki i słodycze, tort, szal miękki, rękawice. Już stół pięknie przystrojony, nad nim napis zawieszony: babcia, dziadzio, niech nam żyją, niech szampana się napiją. Moc całusów i radości składa teraz każdy z gości. Babcia, dziadzio, uśmiechnięci, bardzo wszystkim są przejęci. Moja babcia. Był taki dzień, gdy ją ujrzałam, z uśmiechem szczerym, pełnym dobroci, i ciepłym głosem pięknie śpiewała tę kołysankę o ciemnej nocy. Każdego dnia czule tuliła, kaszkę i zupkę pyszną robiła, na spacer ze mną chętnie chodziła, w chorobie leki mi przynosiła. Babciu, o tobie właśnie te słowa, ty zawsze kochać jesteś gotowa, ty pokazujesz wszystko dokoła, nawet gdy bardzo boli mnie głowa. Chcę dziś powiedzieć, babciu kochana, bądź zawsze piękna i roześmiana, bądź zdrowa, czuła i pełna siły, kiedy wnuczęta ci nabroiły. Dziadzio na medal. Wziął mnie dzisiaj na spacerek. Zabrał kocyk i sweterek, rękawiczki, szalik, czapkę i Azora na dokładkę. Tak idziemy łączką, laskiem, zachwyceni słońca blaskiem. On za rączkę mnie prowadzi, opowiada, śpiewa, radzi. To mój dziadzio ukochany, on zna wszystkie moje plany. Wysłuchuje moje żale, więc nie martwię już się wcale. Dziś dziękuję, dziadziu drogi, za twój uśmiech i za lody, za to, że mnie nie odganiasz, gdy wdrapuję się na twe kolana. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo radości, uśmiechu na twarzy, pogody ducha i wszystkiego, co sobie życzycie. Babciu, dziękuję ci za to, że opiekowałaś się mną, kiedy byłem mały. 100 lat. Babciu, dziadku, wszystkiego najlepszego. Babciu, dziadku, dziękuję wam za wszystko. Drodzy dziadkowie, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Babciu, dziadku, dziękuję, że jesteście. Babciu, dziadku, kocham was. Babciu, dziękuję ci za najlepszy rosół i za najlepsze pierogi. Drodzy dziadkowie, z okazji waszego święta życzę wam pomyślności, zdrowia. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście nie zachorowali na koronawirusa, dużo radości, żebyście się czasami bawili na śniegu i żebyście mieli dużo wspomnień z mojej rodziny. Dziadku, kocham cię.